Good morning, good afternoon, good evening, good night. Whatever time you come across my video, whatever country you are watching me for, please don't forget to subscribe, like, and share. For my returning subscriber, thank you for tuning in. For those of you who are not subscribed, please try to subscribe so anytime I put up a video, you'll be the first to watch my video. How una dey this night? I hope say una fine. So today topic, my country people, the one I bring na about our Hollywood actor wey dey im name wey e dey act film be King. So e real name na Arthur Azuna. Okay, Azuna. I don't know whether I pronounce it well. So Azuna, Arthur Azuna, wey dey make am for film, e dey still dey sing. E don appear for seven Nigerian film. So e don act am for so many film for Nigeria. So Azuna, they come arrest am say im network, im security network, I dey write am for here say with im member wey we dey do yahoo yahoo. Say they accuse, suspect am say im network of yahoo yahoo e plenty well well. So they don arrest am now. EFCC don arrest am for Imo State. Now e dey for the neck. So himself, they never bail am. E still dey police station. So wetin happen be say they say him with him member wey they arrest am. I go dey put this actor, a popular actor. I go dey put her picture and im arrest picture, make una for know am, e dey popular. Why I bring this topic be say, na see this life wey we dey, e no balance for anybody. I really like this guy film because I dey watch him film. So why I see am, I really dey shock. I shock, eh? I no tell una lie. But they say if you no enter person house, you no know as e dey live. I no fit talk say this thing because police, EFCC arrest am, say true true him do this thing. I don't know. Maybe they suspect am, or maybe they see am with some friends wey be say e no good. Maybe sometimes you fit just dey like this, you go dey follow friends, you no know say they be yahoo yahoo. Along the line, they go catch you, follow your friends dem. They go come, I know na as popular actor, they go come bring am. You know say dey hot, they go come bring am come out because I don see this guy. I no follow am dey inside house o. I no follow am dey inside house. I no know. Na police do their work. They accuse am. They catch am. So wetin dey pray for am be say if really he be innocent, make dem leave am. I understand. No because say person na movie star, e no dey commit crime. Uche wey dey kidnap him papa daddy, that guy don for go prison. He carry am for drug that long time ago. Some of them wey you see for there so, some of them don commit. I no say all of them. If una go really look their past life, but they turn it over. They make a new life. Nobody no dey make mistake for life. Only for you see, if you make mistake, realize say the mistake wey you make, you adjust to your mistake. That's what is important in life. Some people, they continue to dey make mistake, they no go change for that mistake. Na im no good. Changes for life is very important. Sometimes you fit stay one place, things no dey move for you, you go change. You understand? Maybe if you change things, or you fit dey one country, things no dey move for you, you go another country, e fit better for you. You understand? Things fit still change for you. Na so life be. So a life changes na im dey important. So na so my break for now today say na Hollywood actor Azuna, they don arrest am. So we go dey wait, I go dey bring una update for wetin make dem arrest am. They no really, they just talk say network yahoo yahoo. I no really understand. So na so my break for now this evening. Make una no forget to subscribe, like my video. Those of una wey never subscribe, wetin una dey wait for? Make una try to subscribe. Make una no dey pass like that. Make una dey view, and maybe una go like wetin I put for there. Na bye bye. Till next time, I go bring another topic. Una remain blessed.